Tiprasarokno kebengnai tokha kosom simya, Tiprasarokno kebengnai Tiprasa bo tongo baksa. Abo haino tabuk wngjak Tipra dophao je jorao chapjakya bwsarokno paithak ha bubagra bini sak hamya wngphano Rajmata bai tongyawi, kaijakyawi Tiprasarokno manthai sokthai riyasa kaijak hinwi swmai tangwi tongmani. Chobani bwthai marni kaham lamano thangwi tongmani, phiyaba tokma kosom simiya o dophano swklwknai. Tipra dophani sak sakno leader uansuknairokni jaribo teibo manthai sokthai tongmarok seplajagwi tongo. Elembabo swijak manthai sokthai eba Greater Tipraland ni bagwi ha bubagra jeswk phan ri mansak, phan tongsak riwi tongo tei nugwibo tongo. Abo baithango bo laibuma wngwi swijakha, phiyaba kebengnai sabo abo kwtal khe sanani nangya. Bubagra kok rimani mungsa ya mungsa Tiprasarokno rinai. Wairai waino hakotor hapang bai koklam bo saka tei kaham phirokmung bo mankha. Bubagra bo jora thwgwino uram uram hani bwsarokno choyawi thansa tongdi nasingwi tongdi samani. Aboni bisingtwino hani bwsarok bo nasinglai tongmani buphuru kaham koktwma mano. Abo hai jorao dophanino baksa baksa thwngrwngno torjaknairokni jarwi ha bubagra kha hamya wngwi mogwi mokolni mwktwi bo khiklai tongmani. Haikhe lukurok norokno sasidi bubagra hai soi kubui borok. Mwtai bai baksa borok dophani bagwi choba khai tongma si sakni dophani borok baino obo hai khaijago. Salbrum majra berjagwi tongkhe o hani bwsarok tei buphuru yoksama bo mansinai. Tiprasarok tei bobo hai leader nangkhu tei Tiprasarok tei bobo hai lama twi choba khlaisinai. Bwskango tabukno kebo mungsa siya, phiyaba bubagrani kha khamjak, mokolni mwktwi klaijak, bwskang salnwi salthamni bisingono choba kotor wngna thangwi tongo haste gwnangwi. Haikhe hani bwsarok norok bubagrani o choba kotoro bubagrano logi ridai de.